Mina míatso aseye tsotso. Adzi ha akafu Aƒetɔ la mía kple dziƒonɔla. Míedo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Míegava Sabbat Suku nusɔsrɔ̃ ƒe ɣeyiɣia. Míele nusɔsrɔ̃ ʋie evelia dzi esi ƒe tanya gblɔ be ŋgɔdonuwo. Miele mia nɔvi Adukuku Ayite yeƒe ŋkɔ sem miele eye enye ke hã kpɔm miegale ya. Vɔa míeda akpe ɖe Mawu ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Nusɔsrɔ̃ wui evelia ya eƒe kpukpuisrɔ̃gblɔa ele Timoteo ƒe agbalẽ evelia esime nyawo gblɔ be elabena Mawu mena vɔvɔ̃ gbɔgbɔ mí o, ke boŋ ŋusẽ kple lɔlɔ̃ kpakple ɖokuidziɖuɖu gbɔgbɔ wòna mí. Amen. Amen. Vɔa hadɔwɔla nyewo le gbɔnye afia ye agaɖe nusɔsrɔ̃ wuievelia ya me nyawo me na mí nyuie. Vɔa ma agaɖe wo nu tsɔ fia mi abe ale yi ko míewɔnɛ kokoko nene. Nɔvi kɔbi wòe zɔe. Yo, amegã. Ɖeka aƒe me aɖe. Efɔ la. Ɖeviwo ɖe. Wofɔ keke. Nyitsɔ be dɔe. Nyitsɔ la. Yo, akpe nɔ Mawu be ekplɔ va ɖo. Amemegã Kristian wòe zɔe. Yo. Ɖeka aƒemetɔ ɖe. Aƒemetɔ fɔ. Ɖeviwo ɖe. Ɖeviwo fɔ nyuie. Nyitsɔ eme. Sɔ la ɖe ko mia gbɔ ale. Wò mía hã mi fɔ nyuie. Akpe na Mawu. Nɔvi Leon. Yo. Ɖeka aƒeme. Aha efɔ. Ɖeviwo ɖe. Ɖeviwo fɔ. Nyitsɔ be dɔe. Nyitsɔ. Ɛɛ, ele yi me ma. Eye wala. Ɛɛ. Ela yi koe. Mi da akpe na Mawu. Ɛɛ. Be gakplɔ mi va ɖo mɔƒomɔa dzi. Kɔa abe ale megblɔe do ŋgɔ nenea, ŋgɔdonuwo ye nye nutanya ne nusɔsrɔ̃ wui evelia ya. Míalé ŋku ɖe menyawo ŋuti. Eye hafi míage ɖe menyawo mea, míabia tso nɔvi Leon si be wòado gbe ɖa na mí. Yehowa mía Mawu, mída akpe nɔ mí do ɖe dzi elabe le ve mía ŋu le wò amenuveve me be míate ŋu anɔ wò afɔnu gaƒoƒo ya me eye ave mía ŋu be míage ɖe wò nya la me. Wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe míbia gaƒoƒo ya me be ne ƒo nu na mí. Bena nu ke hiã be míanya le wò nya me na míaƒe dzimetɔtrɔa, míaƒe asi nesu edzi ne ŋutikɔkɔe va nyi tɔwò. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔa, míeɖo ta akɔta ya ƒe nuwuwue nye sia eye mímegaŋlɔ be o. Tanya gã yi me ye míelea ye nye nyamenyawo, susumetatawo, dzesiwo kple ale si míasrɔ̃ Biblia me nyagblɔɖiwo. Eya kplɔ mí va yi ɖe Daniel kple eƒe xɔlɔ̃ etɔ̃wo ƒe ŋutinya me. Ŋutinya ya nye ŋutinya sesẽ aɖe si nye ŋuɖoɖo ɖe Mawu ŋu vɔa age ɖe ɣeyiɣi sesẽ ɖe me ɖe ŋuɖoɖo ɖe Mawu ŋu me. Vɔa mía age ɖe nusɔsrɔ̃a me akpɔ ɖa bena ɖe Daniel ƒe kple eƒe xɔlɔ̃ etɔ̃ yawo ɖe leke woƒe ŋuɖoɖo ɖe Mawu ŋu ele ɖo. Eye nu geɖewo hã gale míagake ɖe le nusɔsrɔ̃ wuievelia ya me. Eya mee mato awɔ biabia abia se be Daniel ƒe agbalẽ ta evea míeƒo nu tso eŋu va yi. Vɔ nusɔsrɔ̃ ya ga di be míagakpɔ nya yeye ɖewo le eme, nya tɔxɛ ɖewo le eme. Ye nya tɔxɛ kawoe gale ɖeke ƒe Daniel ƒe agbalẽ eta evelia me na mí hamemegã Christian? Yo, akpegãgã, eh, sigbe ɖe ke wɔ biabia nenea, ne míkpɔ srɔ̃su ke mi le srɔ̃a, edi be yeasɔ enu ko ne dzɔ le Daniel be game asɔ fia mi nu ku ɖe nu ko le dzɔ le mía, gava dzɔ le míabe eyi kudo eyi ko ne le ŋgɔ na mía me. Ale bena Daniel be agbalẽ ta ame evea, amewo katã wosrɔ̃ kpɔ do dzesi bena nenye be ame ɖe li be Mawu be nya nye alakpa, to Daniel be nya, to Daniel be agbalẽ ta ame evea dzia, amewo do dzesi be Mawu be nya nyateƒe. Egɔme bena Daniel xɔ nyagblɔɖi ɖe, alo be Daniel do tsɛ xɔ efia, Babilon be fia xɔ ɖeɖefia ɖe Mawu nɛ drɔ̃e kuku ɖe. Ke ye Biblia na mínya be ke ye tɔ fɔ̃ zi ɖeka le drɔ̃e le alɔ̃ mea, edrɔ̃a bu doe. Vɔ enya be kpɔm ɖe. Fifia eva ye be afakalawo yɔ amewo katã woƒo tsɔ ƒo na ɖokui wo ne nyi toɖoƒola ne wo ne gblɔ edrɔ̃e ke kua na yi nua ɖe gɔme tsã ne amewo be o efia eya ko le bia ya amewo na nyi ɖu fia vɔ ɖekpe biɔ nu ya kpɔ. Vɔ ke nyi be fia ke be nyo to na ne be awoa ebe mia ɖe mia gblɔ drɔ̃a eye mia ɖe gɔme tsã ne mi ne nu ame sia ame ta la yi ke. Mia wu wo keke. Hã. Funu me ye wova tɔ Daniel kutɔ dzi ti le boa tsã woawu wo elabe woatsɔ le Efia be ŋutimewo ko wola nɔ ɖe nu gɔme nɛ adome. Vɔ ŋkesi nya ɖe do ŋgɔ. Vɔ kpɔ Mawu ame veve ne le ne Mawu ame veve le ame ɖe dzia, Daniel ya yi fia gbɔ bia be ne nae eyi. Ne nu ke be ne dia ne bia be Mawu eye nukunutɔea enu ke tutu efia kpɔa Mawu ɖe fia Daniel. Hallelujah. Fifia nu ke efia kpɔ enua mle gblɔ be ne nye nyagblɔɖi ɖe kee. Ame sia ame ke ne hlẽ Daniel ƒe agbalẽ tame evea, ne gakona Mawu be nya, gaɖina gbɔ Mawu be nya tsã, edo dzesi bena enya yaya eve me. Elabe nu kae Mawu ɖe fiɔ efia? Mawu ɖe fiɔ efia nu ko la va dzɔ so ebe game kaka sɔe ɖe nuwuwu. Xexea be nuwuwu. Xexea be nuwuwu. Ale bena efia ku drɔ̃ me kpɔ kpetata ɖe, ke nenye ame kpetata. Biblia na míenya kpetata be ta, ebe akɔta, ata kudo afɔwoa wonye e enu ya tomenu vovovowo. Sika ye le ta, akɔbli le e akɔta, enu ya klosalo ele ali kudo ata eye afɔ nye gayibɔ. Afɔwo, afɔviwo alo afɔ kpɔtɛkpɔtɛa nye gayibɔ kudo tutsaka. Eye Daniel ɖe nu ya gɔme na fia bena ɖe efia Nebukadnezar ewoe nye sika ta. Edo ɖe sika dziƒo Mawua esɔ fiaɖuƒe kpata de asi me nɛ. Eye Mawu le to na Mawu le ɖe gɔme na Daniel. Daniel trɔ gblɔ na fia bena ɖe sika ta ko nyia wònye fiaɖuƒe ke ne le egbea. Eye wòla va yi. Amebu la va. Amebu la va. Etɔ̃gɔ la va. Enegɔ la va. Keŋgɔe enegɔ la va ma ɖe teƒe amewo si gbe ɖeke afɔvi amewo le ŋugbetɔ be afɔ nene. Eye nyateƒe me nyateƒe mea nɔviwo, ne míkpɔ ŋutinya mea, fiaɖuƒewo si gbe ɖeke Daniel gblɔe nenea, wove eme kekekekekekeŋ. Babilon fiaɖuƒea, enɔ anyi, eɖu fia. Si gbe sika ta nenea, ke va yia fiaɖuƒe ke ɖe kpasɔ la ŋgɔ si gblɔ bena, ee, Babilon ne gɔme bena sika xɔasi sɔwu klosalo. Ekpɔe alo? Nene ke fiaɖuƒe ke ɖe kpasa Babilon ɖoa, woyɔ be Persiatɔwo fiaɖuƒe. Etsɔ va yi. Helatɔwo trɔ va. Woatsɔ tɔmu kɔkɔ si gbe Persiatɔ tɔ nene gɔme bena etomenuawoa, wole bibi, woava si xɔxɔ. Ke Helatɔ tsɔ va yia, Romatɔ tsɔ va yi. Fifia, nu ke ɖe na me gbe parce que mía ɖe nyagblɔɖi ya gɔme makpɔ eyi la wòdɔ vɔ yi bena, ke nyi bena nyagblɔɖia si gbe ɖe ke Daniel ɖe gɔme nene wove me le eyiya ŋkekea, nyagblɔɖia ŋutɔ te ɖe kpetata ɖeɖe kpo dzi o. Daniel bena efia ekpɔ ekpe ɖe si ke menye ame be asi tɔ ke va ƒo afɔ na kpetata wa eye ekpe wa trɔ zu eto gã ɖe ke ɖe xɔ anyigba kpata. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, nu ke mena dzi magblɔ na ame ɖe le gaƒoƒoa me nyi bena ɖe, ne míle Daniel ƒe agbalẽ tame eve kpukpui blaene vɔ ene sɔ blaene vɔ atɔ̃a, Biblia bena, Le fia Mawu ŋɔli la dziƒo Mawu la ɖo fiaɖuƒe ɖe anyi, si matrɔ gbeɖegbeɖe o. Eƒe fiaɖuƒe mayi ɖe dukɔ bubu aɖeke si me o. Agbã fiaɖuƒe mawo katã, eye wòagblẽ wo, ke ya ŋutɔ anɔ anyi tegbee. Elabena ekpɔ akpe aɖe si ame ƒe asi meda o la ge tso dzi va gbã gayibɔ, akɔbli kple tsu, klosalo kple sika la. Mawu gã la ɖe nu si gbaɖegbe la fia efia la, drɔ̃e la le eme, eƒe gɔmeɖeɖe le eteƒe. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nenye be sigbe ɖeke Mawu gblɔe ɖe, Babilon fiaɖuƒea eva yi. Ɛɛ, Persia kple Mediatɔ fiaɖuƒea eva yi. Helatɔ fiaɖuƒea va yi eye Romatɔ fiaɖuƒea va yi. Romatɔ fiaɖuƒea eye va ma ɖoɖo zu Europa ƒe dukɔ kple anyigba dzi egbea. Fiaɖuƒe ke nenye ekpewa ke Daniel kpɔa, ye nye Aƒetɔ Yesu Kristo fiaɖuƒe ke ne gbɔna, ke nu mava yi gbeɖe, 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 gbeɖe o. Nɔvinye, quelque soit ɖeke wòde, wòti te ɖe Mawu ƒe nyatia ɖe, nyagblɔɖi yaya ɖe, meɖe kuku na wò, xɔe dzi se. Egblɔ bena ɖe Yesu ƒe fiaɖuƒea egbana. Wokpɔ asi be ɖeke gbe be ŋkeke ke mi le fiye, mi nɔ te kpɔ esɔ ke ne gbana, ame ɖe kpe mu le la te xe mɔ na sɔ be ne vem oa, ame ɖe kpe mu le la xe mɔ na fiaɖuƒea be ne vem o. Edzɔ dzi nɔ, mu dzɔ dzi nɔ, fiaɖuƒea gbana. Ewe la dzra ɖo la xɔe loo, o la, o ma sɔ ɖe kpe ɖe me la va tu le avo me. Vɔ ne wodzra ɖoa, ela do nye ku ɖe wo dzi. Esia ma nɔ te ɖe fiye keŋ gbɔ. Yo, hamemegã Christian, akpe kaka, akpe. Nusɔsrɔ̃ ya nyateƒe, nenye be mègaxɔ mawunya dzi se hã oa, Ne èyi ɖe Daniel ƒe agbalẽ ta eve ya mea, àkpɔ be Mawu ƒe nya le eteƒe nyawoe. Mikpɔa, amegbetɔ, ne wotso ta ɖa na amea, agate ŋu nɔ agbea? Wova tso abɔ kple akɔta na amea, ate ŋu nɔ agbea? Wova tso ata be seƒe na amea, anɔ agbea? Kaka va yi kɔ ɖe afɔ, afɔviwo koe kpɔtɔ aɖe, agbea amea gale ema. Efia be fiaɖuƒe ya megale agbe ya o. Megale agbe. Mawu tso fiaɖuƒewo tso ta dzi kakakaka va kɔ ɖe kpɔtɛkpɔtɛa. Fifia yi koe ava te xɔ anyinɔa ye nye kple mi ele be míadze sia ye nye Yesu Kristo ƒe vava. Nɔvi le yɔ mabia se ɖe Nebukadnezar lɔ̃ be edrɔ̃e ma yi ye Daniel va gblɔ va ɖe gɔme na yea? Neva mea? Ŋdakpe na biabia. Le nyateƒe mea, Dze ma dze gɔme so nya ke hame fofo Christian gblɔa dzi ke ŋgɔ be mava biabia kpɔ hã ma gbɔ nyi be gbã. Ne mi lé ŋku ɖo nyagblɔɖia ke gbɔ be Daniel va ɖe gɔme ya. Ena fia nya be yabe biɔ Mawu. Funua Daniel dzi la gblɔ ko be gɔmeɖeɖea ŋdza so ye gbɔ. Vɔ edza so Mawu gbɔ. Fifia ke be ɖe nya gɔme nɛ vɔa, efia ŋutɔ tsã do dzesi Yehowa Mawu be gãnyenye ta egblɔ be woabe Mawue nyi Mawu dzi Mawu. Edze klo de ta agu nɛ. Eye wa edze klo de ta agu nɛ ke ɖe fia be do dzesi gbã be ke woa Mawu ya Mawu gã ye. Egɔme be míɖo la lé ŋku ɖe afi ɖeka ŋuti le nyagblɔɖia me ye be ke gbɔ be Daniel ya la va gblɔ na fia bena ne na ye gbe ne yeave do gbe ɖa na ye be Mawua. Woyɔ nunɔlawo gãwo, woyɔ ebokɔnɔwo, woyɔ ɣletivimekpɔlawo, woyɔ bokɔnɔwo. Woyɔ adzetɔwo, woyɔ woyɔ ame ƒomevi ɖe sia ɖe kɔa woyɔ wo va. Ba nu ɖeka dzi ke dzi míato asi nye be ɖe ne wole gblɔm be fiaɖuƒea, menye be Togo be fiaɖuƒe o. Togo be fiaɖuƒe ya ŋutɔ mate sɔsɔ kudo empire. Mía gbe dɔ empire egɔme be fiaɖuƒe ɖe kee ele ɖu fia le xexea kpata dzi. Fifia ne wo woyɔ bokɔnɔwo, ɣletivimekpɔlawoa, míade ŋugble ku ɖe blematɔwo be hunɔ ŋuti kpɔ o egbe be hunɔ ame kpo egbe be hunɔ fefewoe. Hunɔ gãwo woyɔ va be ɖe ne va ɖe drɔ̃e gɔme. Vɔa ɖe kpe ŋutɔ mele la gblɔ drɔ̃e kaka la va ɖe gɔme. Eye hunɔ ŋutɔ tsɔ gblɔ bena ame ɖe kpe mele la te wɔ nu o. Be nyawo ke be le gblɔ be ame ɖe kpe mele la te wɔe o. Elabe woƒe woƒe nuseseawo, seɖoƒe le na woƒe nuseseawo. Seɖoƒe le na woƒe nuseseawo. Míɖo la do dzesi woagbã be Mawu ye nye ame ke nyana le be sɔme. Ye na ne gbe mí le yi wetrivi me tɔwo gbɔ be míakpɔ sɔmea, wola ble mí. Wola gblɔ nya ɖe koko na mí ya kpoe. Vɔ wola ble mí egɔme be Mawu ɖekɛ ɖena sɔme fiɔna. Fifia ne mí yi ɖe biabia ko wɔna ma dzia, ɖe be dzɔ dzi na fia be nyagblɔɖia ne kpɔ eme vava ma. Egɔme be nyagblɔɖia eɖe fia be eye nyi sikata, nene ye Daniel gblɔ nɛ wa, be ye nyi sikata vɔa sikata dza va yi eye enɔa klosalo ke nye akɔta edza va. Ta efia do dzesi zi ɖeka be ke wa ye be fiaɖuƒea dza va yi wa. Le ye la wɔ kaka ye be fiaɖuƒea ma va yi o. Efia ede ŋugble be ne la nyoa, ne la nyoa, edrɔ̃e ke ye ku ye kpɔ kpetata ɖe be nye kpetata ŋutɔ nye amea, yeawɔ kpetata bu. Va kpetata ke ye dza wɔa, ela nyi sika so ta dzi kakakakakaka la va yi afɔ gɔme. Fiaɖuƒea ɖeka tɔ. Fiaɖuƒe wa kpe ya nɔ yi la sɔ yi mavɔ enya ke fia ya dzi la gblɔ wa. Fia dze míaxlẽ nu ɖe le Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃a me. So kpukpui gbã. Egblɔ be eye fia Nebukadnezar wɔ sikalegba wòkɔ abɔklugui blaade eye wòkeke abɔklugui ade eye wòtsɔe li anyi ɖe Dura balime le Babel nyigba dzi. Ke mewɔ numekuku vi ɖe be makpɔ kpetata ke Babilon be fia wɔ be kɔkɔmea. Ke wole gblɔ le fiye be gɔme be sika be kɔkɔme enye abɔkuglui blaadea, wobe nyi meta blatɔ̃. Wow. Meta blatɔ̃. Wotsɔ gblɔ kpe ɖe eŋuti bena meta blatɔ̃a ne mídze míalé ebe kɔkɔmea koe nyi be exɔ ɖe ko wotu ebe kɔkɔme nyi dix étages. Oh, wotui da ɖe edzi. Da ɖe edzi, da ɖe edzi kakakaka amewo. Egɔme be edzi edzi ne wodza wɔ da la, trois mètres ye be nyina. Ne wowɔ trois mètres, eko dza gba da ɖe edzi la gɔme mètre ame etɔ̃. Mètre ame etɔ̃ kakakaka ye le wɔ mètre blatɔ̃ ke nyi kpetata be kɔkɔme. Donc eva exɔ kɔkɔ ke nyi étage amewo. Donc míade ŋugble ku ɖe ɖe ka legba kɔkɔ ɖa. Fifia be keke mea míagblɔ kɔ alea nɔ si mètre ame etɔ̃ nuɖo kpe la to le me. Alegbawoa ye fia wɔ ale gbegbe be ne wole didiƒea, anɔ kpɔe. Fifia nu ɖe ko be woalé gbɔ o lo. Kpukpuia yi edzi be, Eye fia Nebukadnezar dɔ amewo ɖo ɖa be woaɖaƒo amegãwo, anyigbadzinunɔlawo, aʋafiawo, ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe ƒe amegãwo, nudzikpɔlawo, sefialawo, ʋɔnudrɔ̃lawo kple anyigbawo ƒe dziɖuɖu dɔwɔlawo katã nu ƒu, eye woava akɔ legba si fia eye woava akɔ legba si fia Nebukadnezar li anyi la ŋu. Alegba ke be li anyia, eyɔ amegã megãwo, dumeviwo, amesiame be woava wɔ nukɔ, woava kɔ enu le gbɔ̃bu me, woava subɔe, woava do ta agu na legba. Enya eɖe fu ne nya. Eɖe fu. Eya ame ke do doe dzesi sã be Daniel be Mawu enye Mawu dzi Mawua, mu ɖe asi le eɖokui ŋu o. Dada ve me. Ekpɔ be ye be fiaɖuƒea ŋɖo la va yi o. Vɔ ɖe nɔvi le le fiya ɖe, eyi Daniel va ɖe nua gɔme nɛa, ekpɔe do dzesi be enua tutututu ke kpɔa ye nyi wa. Fifia mawɔ ye tutua. Wokpɔ be ee aʋa ɖe me mi lea. Aʋa ɖe me mi le. Egbe be aʋa ke me mi lea, ŋu ŋutilã kudo ʋu be aʋa ye oa, futoa ege ɖo Nebukadnezar me be ŋgba xɔ nyateƒe o. Le nyateƒe mea, ne wogblɔ be ame ɖe nyi fia, enyi efia na blema be dukɔ ko mi le gblɔ be fiaɖuƒe ko mi le gblɔa, ne wobe wonyi fia, ma me, ŋunya vi ɖe be nyi o. Ele ko se ɖe ke egbe Amerika be dukɔa, wotɔ ɖo gouverneur ɖewo ko wokpɔna du vovovowo dzi. Egɔme be edua Amerika be dukɔa ŋutɔ lolo. Ɖeke be du lolo ɖo keŋ gbɔxɔe Dukplɔla gãtɔ ke nyi Trump le be kpatɔ ɖo amewo le gɔme ƒo kpɔ na dukpɔtɔwoa, nene sã be fiaɖuƒewo nɔnɛ wa. Efia gã nɔ anyi vɔ tɔ ɖo gouverneur ɖo amewo ko eye nyi Daniel ŋutɔ tsã ke woa tsɔ tɔ kpɔ na dua ɖewo dzi. Ke gɔme nyi be fia Nebuchadnezzar ame gã ye ŋdi be gãnyenye wa ne ge le eba si nu. Egbea míawo tsã mísɔna Mawu ɖo ko mí susu be wonyi Mawu o, mía ŋutɔ mínyana be wonyi Mawu oa, mísɔna ɖoƒe gbãtɔ na wo, mísɔna bubu nana amewo wova xɔna nɔƒe le míaƒe agbe me. Eve me na Nebukadnezar. Ale be kebe ɖo legba ya nye be ame sia ame nede ta agu nɛ, ame sia ame nede ta agu nɛa, eva doe dzesi be Hebrevi tɔ ɖewo ya woayɔ gbe be yewo medza de ta agu nɛ o. Woawoe nye Shadrach, Meshach kudo Abednego. Wonye Hebreviwo ke ne woku kpẽa ƒiƒiƒiƒiƒi, woku kpẽ ƒuƒuƒu me ɖi le Dura be balia mea. Egblɔ be pipipi nɔna me. Kpakpakpa hã le eme. Etsa le eme. Pɔpɔpɔpɔ hã le Etsa le eme. eme. Ne woku kpẽa nene le Dura be balia mea, ame ko kekeŋ le fima, amegã ko kekeŋ le fima, amewo kpata wole de ta agu na legba. Vɔ gake Hebrevi tɔ̃ yawoa, wobe yewomade ta agu nɛ o. Egblɔ be Mawu ke ɖe nua fia fia eye yewoa yewo subɔna. Ɖeko ŋdze ma lé nya ƒoƒu egblɔ be enya la nɔ tɔ yewo so la gblɔ ku ɖe nya ya ŋuti nyi be mi ŋgba ŋlɔ be o enya ya ke dzɔa ŋu nya gbalo be nyi dzɔ nya gblɔ ɖi be nyi. Míawo tsã le míabe ɣeyiɣi mamlɛwo mea tsitretsitsiwo la va na mí nene. Ɖeke mi la nɔ te sesẽ ɖo. Enu vitukui ɖe koe mi la kpɔ be mu nyi nu o vɔ gake eŋue ya ɖe míabe bubu ke mi ɖo na Mawua ɖe go. Kpɔa egbea, mía míɖo adoe dzesi le míaƒe agbe me, míaƒe agbe ke míle nɔ gasiagame le míaƒe aƒewo me, le míaƒe nusaƒewo, le míaƒe dɔwo me, le míaƒe xɔlɔ̃sawo mea, dodokpa yawo le va na mí ke míɖo la tsã le Mawu alo míwo ŋutɔ mía dome alo amegbetɔwo dome alo dukplɔlawo dome alo mía xɔlɔ̃wo dome alo míaƒe ƒometɔwo dome. Gasiagamea dodokpa le va na mí, gasiagamea tetekpɔ le va na mí vɔa biabia nye be, ɖe míɖana asi le Mawu ŋuti wɔna míwo ŋutɔ mía tɔ alo Mawu tɔ ye míwɔna? Manɔ telefon. Yo nɔvi le akpe kaka akpe ne ɖoŋtiawo didiƒe nukpɔlawo eme ka subɔm nèle legba subɔm nèle loo alo wɔla Mawu dziƒo kple anyigba wɔla subɔm nèle ŋusẽ ne ɖe wòle nuwo mea ne ɖe agbe le wo mea ne Nebukadnezar ŋutɔ de dzesi le ye be ame yiwo wòyɔ be neva ali drɔ̃e woaɖe gɔme na ya Fifia amewo le subɔsubɔ ma me wòyɔ wo mete ŋu wɔ naneke o. Kɔa matrɔ ɖe ame yi ne wɔ nanea, matrɔ ɖe ŋutia, wɔ ya ɖe, ɖe matrɔ ɖe ŋuti oa? Mawu le mía kple wò yɔm be míatrɔ ɖe ye ŋuti. Nɔvi Kɔbi, esedede kawoe Nebukadnezar da ɖe ye ɖevi yawo woɖia woɖia fia nu nenema? Amegã meda akpe, meda akpe ne biabia. Ne mílé ŋku ɖe eŋutia, ŋutia nya nye enye ŋutia ɖe ke dzɔna dzi na ŋutɔ. Elabe ɖevi yawo woɖe nu yi ke wonyea ye woɖe ɖe go. Menye be enua va eva dzɔ ɖe wo dzi o. Nu ke wonyi xoxoxoa ye koe wova ɖe ɖe go. Ne míkpɔ ko wova ɖo be Babilon zi ɖeka, woma agbenɔnɔa edze ƒãa be Mawu tɔ wonyi. Efia nu yi ke fia ɖe ɖe goa, fia ɖe ke Fred wo gblɔ va yi nenea. Nebukadnezar ye woɖe kpetata fia be nene fiaɖuƒea la va yi. Ale be ke ya medi be fiaɖuƒea nu neva yi oa, ewɔ kpetata tso dzi va ke ɖe gɔme be yi me fiaɖuƒea ɖeɖe ko la na anyi. Vɔ ŋlɔ be nu ɖeka ɖe nyi be kpea mete wɔ ya o. Ekpe ya va ƒo afɔ ne kpetata mete wɔ ya o. Ne ɖe ya la te wɔ keke awɔ kpea tsã ke me fiaɖuƒea la nɔ anyi ɖaa ŋlɔ be. Vɔ ŋlɔ be kpe ma ke mete wɔ oa, mesubɔlawo le yi me fiaɖuƒea me. Ke wo nu de ta agu ya. Eʋuvi mo wonya be woŋlɔ ɖi be ŋgba wò legba o ye megba de ta megba de ta agu nɛ o. Wo ya wonya nya ma. Ye le dzime nɔ nya gbenɔnɔ na wo. Ale be esi wodi be nu ke fia ɖo anyia, womawɔe. Vɔ nu ɖe dzɔna dzi na le ŋutinya mea, menye fia ŋutɔ be kpɔ ɖeka dze ya wɔ o. Kaldeatɔwo, woawoe va do dzesi be woawo ya womede ta agu. Eye mebiana ɖokuinye se, fi ka wo ya wole? Womede ta agu o. Ye wova le kpɔ ame ya be woawo mede ta agu o. Yi ke fia be wole di wo da ɖi xoxoxo. Wode ta agu vɔ ʋu ŋku da ɖi. Wole di wo. Wodze si wo be woawo ya womewɔna ɖe se ɖe dzi o. Gake wode ta agu akpɔ be kpata ŋkura be wode ta agu zã ɖe ma. Nu ke fia le fia mi o. Ɖeko le ɖe fia mi kɔtɛ be ne le nyi Kristotɔ le subɔ Mawu vavã, amewo la nɔ kpɔ. Amewo me ŋku le dzi o. Ne game sua, amewo la va gbɔ. Amewo la va bia. Ame yawo le eme ke wo la va yi bia nya ɖeka dze wole nyuie gomea, wova yi tsitre ɖe wo ŋuti boŋ. Donc, nu ke nyam be maɖe to le nu ya me koe nye be abe Kristotɔwo nenea, mi ɖo la kpɔ míaƒe zɔzɔme gbɔ. Menye be mi mewɔna nu ya o, vɔa Mawu tae, Yesu tae. Nu kae Biblia fia be míawɔ? Ye nye nu ke mi le srɔ̃ xoxoa le ne be nu ke Biblia gblɔ da ɖi be míawɔ, woazɔ agbenɔnɔ na mí. Ale be le situation tɔŋgbe me ŋkume ɖekea, ne míate aɖe míaƒe Kristotɔ nyenye ɖe go. Egɔme be menye ɖe koe nua la va dzɔ, míanɔ te be nua neva dzɔ keŋ gbɔe míawɔ nu ke nyo koa. Nu ke míwɔna xoxoa. Nua dzɔ va dzɔa, mídzra ɖoa? Míɖo la dzra ɖo abe ʋeɖuviwo ene be ne esededeawo va doa, Biblia ɖe fia kɔtɔe be la gba va. Dade gblɔ nuwo la gba va va. Vɔ ne va doa, menye be enu yeye nyo ya va o, agbe ke le asi xoxoa ye le dza va ɖe ɖe go le situation me ŋku. Yo, akpe kaka, akpe nɔvi kɔbi. Egba nyawo mía me ɖo mí ta de gu ne legba vɔ abe be bubu ko de be mí le wo ŋuti. Bubua kple ta de gua vovototo ke le me. Ɖe Mawu gblɔ be de bubu ame ɖe be legba ŋutia? Yesu be nɔa de bubu ebe legba ŋutia? De bubu Yesua ŋutɔ be legba ŋutia? Biblia be fika ye wòle nenema? Bubu ka? Ta de gue vɔ menyo. Enia nɔvi kɔbi mɔ biabia ɖe ancien Christian me be ɖe Hebrivi yɔ ŋutɔ be nya mi gɔme me se wa ɖe. Efia wɔ ɖoɖoɖo be ne ye be womede ta agu oa, enuma akpɔ ŋkume na wo. Menye kpodzo kpodzo la ɖe me na mi. Kpodzo anɔ bibi kɔa hamemegã Christian abe wo be le yi ye gblɔ fia kɔa nenema kɔa nɔe ma. Yo mi gakpe nuke míasrɔ̃ le nu ya me nyi bena Hebrevi ame etɔ̃ yawoa wodzi la ɖe fiɔ efia Nebukadnezar bena yewobe fiaɖuƒea eto vo ɖe be fiaɖuƒea. Fiaɖuƒe ke me yewo lea, yewo ya yewo ɖu ku dzi. Ta mate sɔ ku va do ŋɔdzi na yewo. Ye ne wole to nɛ bena ɖe enya ko le gblɔa etsi ɖe meve mí o. Míabe Mawu la te ɖe ɖe mí le asiwò me. Gake ne megaɖe mí tsɔ oa, ta de goe me la ve me gbe la ve me sɔ. Enu ɖe se mía gblɔ bena sigbe ɖe ke nusɔsrɔ̃ ɖe tanya gblɔ bena ŋgɔdonuwoa, enu yɔ ku ne dzɔ va yɔ gba le ŋgɔ la gba dzɔ ke. Eye dzesi geɖewo ɖe fia mí bena enuwo gba la gba dzɔ ke elabena nye nya fia agbalẽ mea, mía kpɔ bena nuko tutue fia Nebukadnezar wɔa ye ke koe futɔ tsa le ɖo be yeava wɔ. Le kpɔɖeŋu me xoxo gblɔ bena nu ya statue alo kpetata ebe kɔkɔme nye ablɔkugli blaade, ye be kekeme nye ablɔkugli amade. Vɔ mi nye be nya fia gbalẽ gblɔ bena elã be dzesi le ke ɖe nyi nene o, alo fa amade, blaade vɔ ade. Wòle kpɔ dzesi ɖo zi ɖeka. Hã. Ke Mawu ɖe kpetata sɔ fia bena eya nye fiaɖuƒe eɖe la va yi, eɖe la kpase ɖoa. Babilon le to na Mawu be yea yem dza va yi gbeɖe gbeɖe o, alo yea yem dza mu gbeɖe gbeɖe o. Vɔ nyateƒe agbalẽ mea ɣlidodo ɖe be Babilon na emu. Ke ɖe fia be ewɔ nya ame eve, Mawu be Babilon na mu, Babilon ɖe mamu. Eye le nyateƒe mea, Abosam ke ɖe le ʋã nya Nebukadnezar, edze agba wɔ nene be nua le nu be kekea me. Edze awɔ ɖesiaɖe be yeaƒo ƒu anyigba yi kpata natrɔ zu empire ɖeka. Eye ne míele le nyateƒe agbalẽ tame míenyi mea, míava kpɔ bena ɖe be nɔnɔmea ela ve le sigbe ɖe ke fia wò kpetata nene. Gake vɔa, ame ɖewo lia, wola tsi te ɖe eŋuti be made ta agu nɛ o. Ne míele nyateƒe agbalẽ tame wuienyi kpukpui ame eve sɔe ame atɔ̃ bena ɖe, eye wòdo ɣli kple gbe sesẽ gbɔgblɔ bena, Emu! Babilon gã la mu, eye wòtrɔ zu gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe nɔƒe kple gbɔgbɔ makɔmakɔwo katã ƒe gaxɔ kple xevi makɔmakɔ siwo katã wotsrɔ̃ ƒe xadza, elabena dukɔwo katã no eƒe ahasiwɔwɔ ƒe dɔmedzoe ƒe aha la, eye anyigbadzifiawo wɔ ahasi kplii, eye anyigbadzisitsalawo trɔ zu kesinɔtɔwo le eƒe hadzidzi viviwo ƒe ŋusẽ ŋuti. Eye mese gbe bubu aɖe tso dziƒo le gbɔgblɔm bena, Mi ame siwo nye nye dukɔ la, mido go tso eme, bene miagade ha kplii le eƒe nu vɔ̃ me o, eye bena miagaxɔ eƒe fuwɔame ƒe ɖeke o, elabena eƒe nu vɔ̃ kɔ yi ɖato dziƒo, eye Mawu ɖo ŋku eƒe nu madzɔmadzɔ wɔwɔ dzi. Amen. Si gbe ɖe ku nɔ fia bena dukɔwo katã ɖu eƒe ahasiwɔwɔ ƒe aha. Efia Babilon ke yeatrɔ va enye système ɖe ke yasɔ enya ɖe la sɔ ƒo ƒu anyigba dzi kpata. Kudo nukudo kudo dzesiwo si be Yesu gblɔ be alakpa nyagblɔɖila la va nene. Ale gbegbe bena nene be nua dza yɔ xexea kpata wo la wɔ ɖeka tsi te ɖe Mawu be dukɔ ŋuti. Eye le Daniel be agbalẽ me Mawu be dukɔa le do sue ɖeka dzi ame etɔ̃ wo. Eye si gbe ɖe ke wole biɔ so esi be wole de ta agu ne legba nenea, ke wole biɔ so asi be wole de agu ne legba, wole biɔ so asi be wole kɔ, wone da Mawu be se dzi. Nene ke ne mi le nyateƒe agbalẽ tame wuietɔ̃a, mina kpɔ be nu ke tutu Babilon nua ke gbana dza va wɔa, eya biɔ be wole da se dzie. Mina mia nɔ le nyateƒe agbalẽ tame wuietɔ̃. Mia le kpukpui fi mie lo. Nyateƒe agbalẽ tame wuietɔ̃ kpukpui ame wuievea. Wobe ɖe, eye wòwɔ lã gbãtɔ ƒe legba ƒe nusɔdɔ katã le eƒe ŋkume. Eye wòwɔ anyigba la kple ame siwo nɔ edzi la bena woadze klo asubɔ lã gbãtɔ si ƒe si ƒe kuɖi wowɔ ku la. Wobe nene be système wa ke nyi Babylon ke ɖe gbãna. Eya biɔ sɔ anyigbadzitɔ si be ko woade ta agu na elã la. Woasubɔ elã la. Vɔa le mɔ be se ke be do eme se ame wɔ me se gbãtɔ abe ɖeke o. Mawu bubu aɖeke o. Wokpɔe? Woawo ya wodza biɔ bena wosubɔ elã la. Ne míele kpukpui ame wuienea, wobe, Eye wòble anyigbadzinɔlawo de dzesi si wotsɔ nɛ be wòawɔ la ƒe lã la ƒe ŋkume la ŋuti hele gbɔgblɔm na anyigbadzinɔlawo bena woawɔ legba ɖe lã si nu wode abi kple yi eye wòle agbe la ƒe nɔnɔme nɛ. Eye wonɛ ŋusẽ be wòatsɔ gbɔgbɔ na lã la ƒe legba, bena lã la ƒe legba naƒo nu hã, eye wòawɔ bena woawu ame geɖe alesi nu medze klo subɔ lã la ƒe legba o. Wòle kpɔe fie tsa. Wobe ne wòalé legba eye woasubɔe. Vɔ mɔ be se vegɔ be ɖeke o. Megawɔ nɔnɔmetata ɖe kpekpe o. Ye megate ta gu ɖe tsɔ. Wokpɔea? Ne mi le nyateƒe le tame wuietɔ̃a, ele fia mi bena système ke ne gbana, edza do so anyigba katã si bena wone da Mawu be sewo dzi. Eno ne ku ɖe nɔtia, ese gbãtɔa, evelia, etɔ̃a ku nelia eye futɔa le attaquer. Ame ke malɔ̃ kpɔ la wui. Ye wa. Ke ne gblɔ zi ɖeka be ɖe ko Abosam tsi tre ɖe dukɔ ke ne lé Mawu ƒe sewo me ɖe asi ŋuti. Ewɔ ŋku egbea be enua tɔ kpɔ dzɔ lo. Vɔ mía nɔvi xɔsetɔ ɖe le ɣli doa be se ŋgba li. Nenye be Abosam tsi tre ɖe amewo ne lé se ɖe asi ŋuti aɖe, efia bena esea me lé ɖe asi to Yesu be xɔse me ye. Xɔse me kpata le se me ɖe asi kple be ŋusẽ me o. Ke efia bena esea me lé ɖe asi edzi ɖe ke to asi ku me ne Abosam si gbe ɖe ke ɖevi ame etɔ̃ tsi tre ɖe Nebukadnezar ŋkume bena yewoade ta agu oa, wole to asi ku me nɛ. Eye si gbe ɖe ke wole to asi ku me na efia, eku me nyawo sɔ be, neneke ne dukɔ tɔ tsi tre bena ɖe Yesu ku ɖe be sea ƒo la ne ɖe asia, xexea me la tsi tre ɖe woa ŋuti. Nublanuitɔea, enu ke le ŋgɔ na mí ye wa. Eye Aƒetɔ Yesu yi edzi gblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ wuiadre bena ɖe, Ɣeyiɣi li gbɔna ke ame sia ame si ke la wu mia, elabe ele subɔsubɔdɔ la wɔm. Si gbe ɖeke amewo va sama ɖevi ametɔ ɖe Nebukadnezar bena wole kpɔ wo ɖa womede ta agu oa, amewo la sɔ ɖi sɔ de asi. Yesu bena nɔviwo la sɔ nɔvi sɔ de asi. Wole kpɔea? Ta míɖo la kpla nu le ɖevi ametɔa gbɔ bena ɖe wòale be ya, wòale be ya eye míali ke ne be xɔse. Nɔvinyewo xɔsea ɖe, Yesu do se be le sigbe logoku nene. Logokua ɖewo do nɛ ye wotrɔ zuna logoti. Ne mí ŋutɔ xɔse wòale be ya eye le nu ke mí le zã xɔsea oa, ne ɣeyiɣia va ɖoa, mí la ɖo ŋku Hebri ametɔ be nyaa pɛ. Mí la ɖo ŋku nyagblɔɖia tsã pɛ. Gake vɔa nutete manɔ mía si míate to eme o. Eya ŋuti wòale be ya wole fiɔ bena ɖe nugɔdonuyɔwoa, mí ne kpla nu le eme ale bena ɖe míatsɔ míate tsi te le ŋkeke wɔn dzi wo míade ta agu ada Mawu be se dzia ɖe, mí ŋgba de edzi gblɔ ade dzi sɔ o. Yo, hamemegã Kristi akpe akpe ne numeɖeɖea kaka. E, fi ya ye míaƒe susu wòagayi ɖe edzi le be eku be nya ye nye nya. Eku. Vɔa eyi Hebrivi etɔ̃ yewoa, womevɔ̃ ne kua kɔa, míawo hã mímavɔ̃ ne kua. Ege nye hã mele amewo me nɔ ge. Ewɔ manɔ wo me. Ame yiwo dziɖuɖu anyi na wo tɔ nye hã manɔ wo me. Ne míkpɔ kpodzoa wo ne trɔ gbugbɔ do dzoa zi gbɔ zi adre, miasubɔa, miade ta agu alo mimade ta agu oa, womevɔ̃ ne kpodzoa be dodo zi gbɔ zi adre, womevɔ̃ nɛ o. Ze, wokpɔ Nebukadnezar ɖe, etɔ elé ɖokui ɖe piège me le fiya. Ŋlɔ ɖokui nye be ne ɖe wo ne kɔ zɔa dzi zi gbɔ zi ene, zi gbɔ zi atɔ̃a, la te wò ɖevi efa. Ebe zi gbɔ zi adre, ɔna zi adre nye Mawu be dzesi. Ekɔ te be asɔ Mawu be dzesi asɔ lé Mawu be Ale Mawu be dzi o. Mawu trɔ zɔ kɔ stigmatise zi ɖeka. Evɔ. Fafa le me. Fafa, eh. Fafa le zo me. Egbea, fifia, ezi gbɔ zi adre wa, eŋutɔ ɖe mɔ Mawu dzo vɛ ge ɖe zɔa me. Zi ɖeka, eyɔ Ezɔa, Mawu na. evɔ. Eyɔ Mawu. Ezɔ kple Sabbat. Ame ame etɔ̃ le zo me, wole kpɔ ame ame ene. Ɛɛ. Eye wokɔkɔ amewo da ɖo zɔa me kpɔ, ame kewo kɔ ame da ɖe zɔa mea, amewo boŋ azu hafi woawo ku le fiya. Ame kewo da ɖe zɔa me ya, wove zɔa me, ame ame etɔ̃ vɔ wove zɔa me ame ene. Egɔme be fiaɖuƒe mamlɛa kee ŋute wɔ ya be dzesi kpe ɖe kpetata ke wowɔ ŋuti oa, eva ze eɖokui le zɔa me. Eɖe ɖokui fia. Ɛ kɔ nɔvi kɔvi. Ewɔ gam dzi ele edzoa edzoa kpɔ gama ɖe. Biblia gba ɖe fia mi. Nene nuwo aɖe va nɔ ma lo. Ya. Ɖeviwo le dzoa mea. Yesu va wo gbɔ. Yesu ye va. Edzoa me wole. Eye wole. Xaxa yi me ye mɔwo dukɔ ya nɔ to ye Yesu la. Ya. Fifia mi kpɔ ɖa wobe ke ye amewo ko kɔ dzo amewo fún gbe ɖe dzoa mea. Edzo ma ɖe ya ewɔ ya. Fifia edzo ma ɖe ya lo. Ewɔ ya vɔ amewo ya nye climatiseur na amewo ya. Yi ke fiɔ be Mawu me dziku dza va va anyigba ya dzi. Ya. Eke yi Nebukadnezar no kɔ kpoa yi dzia. En fait menye amewo ye be le kɔ kpoa yi dzi na wo vɔa amewo ame yawo. Mawu me dziku dza va ame vɔ̃ɖiwo dzia. Ye ɖevia ye dzoa me edzo ma ɖe yi ke wu amewo ya. Vɔ Mawu tɔ tsɔ dza nɔ anyigba dzi gã me. Ya. Vɔ ya nuko dziku yɔ dza nɔ anyigba dzia medza wɔ naneke na wo. Eya efiɔ kɔtɔe be nu yi ke Biblia gblɔ be ya va va mea menye nu yi be nyo vɔa edzɔ le afi ɖe ke míasrɔ̃ nu le eme Ya. le kpukpui ma gbɔ le teƒe Ya ma. akpe kaka. Nyateƒe matrɔ matrɔ ye nyi nya ya bena ɖe. Mía Mawu viwo nu ko me mi le to egbea ɖe. Ele klime na mi la. Mi le to me ɖo Mawu tata ele klime na mi mu xɔ zo do mi o. Ena bena Mawu nya gblɔ na mi be kele va míawo mía dzi ye mi le agbe le mea ɖe. Ne va dzi ma xɔsetɔ dzia ɖe wokuna yɔdo na wo. Fifia ɖe wòle anɔ fún woanɔ ku yɔdo na woa alo ava Yesua gbɔ. Anɔ Mawua gbɔ. Ke nye be semelele ɖe asi to Yesu dzi xɔse me. Nɔvi Leon, biabia nye bena ɖe yometiti gbãtɔ aɖeke be va me na hamea ɖo. Ɖeke yometiti va me ne hamea ɖo gaƒoƒoa. Ndakpe. Kingo ma va nyawa dzia, dze ma gblɔ nya vi ɖe ke ma hem nya le fia ba gbalẽ ta ne kpukpui asi ɖekɛlia me. Fafa. Ebe eye Mawu dɔla bubu si nye etɔ̃lia la, dze wo yome le gbɔgblɔm kple gbe gã bena, ne ame aɖe de ta agu na lã la kple eƒe legba, eye wòxɔ eƒe dzesi ɖo eƒe ŋgonu alo eƒe asinu la, eya la nɔ Mawu ƒe dɔmedzoe ƒe aha, si wometɔtɔ kɔ ɖe eƒe dɔmedzoekplu la me o, eye woatsɔ dzo kple dzokpe awɔ fui le Mawu dɔla kɔkɔeawo kple Alẽvi la ŋkume. Kpukpui wuievea bena ɖe, afii ame kɔkɔe siwo léa Mawu ƒe seawo kple ye Yesu ƒe dzixɔse me ɖe asi la ƒe dzidodo le. Amen. Amen. Ne mílé ŋku ɖe kpukpui ya ŋutia, míase gɔme be xɔse be nya esi me ɖe fiase Kristian gblɔe sã. Le nyateƒe mea, gaya mea, mía Kristotɔ geɖewoa, mísusu be lé mí le agbea nene ko míanɔ agbea kaka ne míva ku kpa Yesu la va kpa mí dzo yi dziƒo ekpa enɔ. Vɔ ɣeyiɣi li gbana si me ɖe ke be ve me na enɔa Hebrevi etɔ̃ wa, ɣeyiɣi li gbana ela ve me na mí. Nene eye ne ve me na mía, ela zi mía dzi be Mawu mí dza subɔ loo alo elã ba be dzesia ba ba legba ye mí dza subɔ. Fifia nenye be egbe mí ŋute le wɔ tsatsa le nuvi suewo me o, ne egbe mí ŋute le gbem le nuvi suewo gbɔ oa, esɔ wola va to nɔ be le ewò enu ya wò mate ŋu aƒle ne wò ŋusubɔ alegba o, wò la te ŋui ya. Leke leke ma te. Egbe ame ɖe kpe ŋku dukplɔ do wò lo. Ame ɖe mu dzra ɖo kpɔ ko be dodokpɔ kpɔ aɖu dzi kpɔa. Ohoho. Emu srɔ̃ mo kpɔa dzo dodokpɔ kpɔ aɖu dzia madziki ya. Enu ŋuti ye Luka va gbalẽ gblɔ nya ɖe dzɔme dzi na ebe ame ke nyi nuteƒewɔla le nuvi sue mea, enyina nuteƒewɔla le nu gã me. Vɔ ame ke nyi nuteƒemawɔla le nuvi tukui ɖe mea, nene ke be gba nyina nuteƒemawɔla le nu gã me. Yesu Kristo gblɔ bena nenye be nuvi tukui ɖewo sɔ nɔ ŋute le lé be nɛ oa, wola va sɔ gã na woa, woma sɔe na wo. Ta mi ɖo adoe dzesi be egbe ye mi la dzra míaƒe xɔse ɖo. Kpukpuia bena ame ko si Yesu be xɔse le lo. Kpukpuia be xɔse ke le Yesu sia ye la nɔ asi o. Munyi be wòla ɖo xɔse ɖe ke ɖi Yesu tɔ vɔa, Yesu ŋutɔ be xɔse eye la nɔ asi o. Ma ye dzi a a a aɖo biabia ke wòbiɔ ma ŋuti be leke be nɔ na hame gbãtɔa ɖo. Le esime ke Yesu Kristo va, egblɔ be ne dzɔ ɖe ati mumu dzia, lé be dzanɔna ati ƒuƒu ɖo. Yesu Kristo ŋutɔe nyi ati mumua. Ekpɔ be nusrɔ̃lawo, ekpɔ míawo, ekpɔ ame kewo nɔ anyi le Roma, Romatɔ be ɣeyiɣi. Mígba ŋlɔ be o, míaƒe nusɔsrɔ̃e dze egɔme kudo kpetata ɖe. Ke kpetata do sɔli ɖe ke fiaɖuƒewo dza dzɔ, adze woa nɔnɔewo yome kaka va ɖo Roma be fiaɖuƒea be ɣeyiɣi me. Ale be Nebukadnezar be fiaɖuƒe gãwo mea ye nyi Babilon. Eke dze yomea ye nyi Mediatɔ kudo Persiatɔ, eke va kplɔe do ye nyi Helatɔ, mamlɛ nyi Romatɔ. Ale be Roma be game, Roma ye le ɖu fia ye Yesu Kristo va. Enua ŋuti Yesu gblɔ le ebe nya ɖe me be enu ke nyi Kaisaro tɔa, no sɔ nɛ eye Mawu tɔ va sɔ nɛ. Egblɔe be gawo mea, Romatɔwoe le ɖu fia. Ale bena le esime ke Yesu Kristo ya ku dzo vɔa, Wa nɔvi le hã. Eke Yesu Kristo ku dzo vɔa, elɔ fún lo. Ŋɖe wɔna ŋku na ame bena ɖe le Romatɔ be ɣeyiɣi me wodzi Yesua, Ye be ɣeyiɣi me ye dukɔa ke ye nyi Yesu be dukɔmetɔwo wosɔ Yesu asɔ na Romatɔ le. Nu yiwo kea, egba wɔna ŋku na amewo be yewole subɔe egbea. Wola te trɔ dzime ya o. Woa subɔsubɔ tsã ŋgbadzo le kpɔe duu. Be nu kee Yesu adzo gblɔ be wo ŋgbadzo wɔwɔa, ye tututu kpoe wo gbadzo le wɔwɔ ke nyi kpetata. Kpa ku Yesu abe atisogawo kpoa subɔsubɔa ŋutɔ ye nyo wa. O mi klã mea kpoa miadzo sɔ ebe atisoga asɔ subɔsubɔa evɔ yi ɖe dzi. Mia okpɔ nyawo ko gblɔa, agblɔ be enyi tanya gã ɖe ke dzi mi le va ƒo. Enyawo, enyawo, enyawo. Egɔme be egbea ne mi dzi be miaɖo nyawo me ame ɖewo kpɔ ne se gɔme be o be wova trɔ wova trɔ. Vɔ mi gba ŋlɔ be o nyagblɔɖi ke ku ɖe Roma be fiaɖuƒea ŋutia nyagblɔɖi be nyi yi kaka xexea be nuwuwu. Eye ne mi le gblɔ be wova trɔa, mi ɖo la se gɔme be ne wogblɔ nya ɖe ɖia nya va ve ne me ɖeke nya ve me ɖo. Ɖe dzimetɔtrɔ va ze le Roma be be Roma ɖeke ma gblɔ nya ɖo. Roma be fiaɖuƒea mea. Ɖe dzimetɔtrɔ ku ɖe Yehowa Mawu ŋuti eva va enya ya mi la va ve dzi. Fifia ma yi edzi ma gblɔ be Romatɔwoe ti nusrɔ̃lawo yome to me kawo dzi o, to nunɔlawo dzi, to ɖeke wogblɔ nɔ Yehowa Mawu be dukɔ, mate ŋu agblɔ to Yehowa Mawu be dukɔ dzi, to Farisitɔwo dzi, to ame kewo be yewo nyi Mawu subɔlawo dzi. Agbalẽfiala gãgãgãwo, Agbalẽfiala gãgãgãwo. Enu ŋuti mi ɖo la ŋlɔ ɖo be ne game yome tsitsia dza va, mi ŋgba susui be trɔ̃subɔlawo be dza tsi Kristotɔwo yome. Mu trɔ̃subɔla kee le ƒo kpe gasiagame alo ame ɖe kee mi nya zi ɖeka be eya azetɔ be nyia ye dza tsi Kristotɔwo yome. Yome tsitsia ame yɔ eɖokui be nyi Kristotɔa. Mi ɖo la nya nya ya mi la lé ɖe asi egbea nene. Be game yome tsitsia dza va, mi la kpɔ be Kristo trɔ̃subɔla ɖeke ŋutɔ ŋdza tsi míawo mi ŋgba subɔ Yesu alo ne wo ƒle ne wo wɔ ɖe nu ya dzi wɔ mate ƒle nu. Mi ya lé wa ya ɖe asi. Fifia ne mi hlẽ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta wuieve mea, ena mi doe dzesi be le ɣemaɣi me fia Herodes ɖo asi hamevi aɖewo dzi bena yeasẽ ŋuta le wo nu. Eye wòwu Yakobo, Yohanes nɔvi la, kple yi. Ke esi wòkpɔ be edze Yudatɔwo nu la, eyi edzi be yealé Petro hã, ke enye e, amɔwɔ maʋãmaʋã ƒe ŋkekewo. Kpukpuia míaxlẽ tso kpukpui gbã yi ɖe wuiadrea vɔ míanɔ te ɖe fũu ko ne míalé nya ƒoƒu. Herodes yɔa, elé Yakobo, sɔe sɔ wu. Kpukpuia be dzɔ dzi na Yudatɔwo. Ela Mawu be dukɔa dzɔ dzi nɛ. Edzɔ dzi na Mawu be dukɔa. Wowu Mawu be viwo. Mawu be viwo. Fifia wonya nu ke te ɖe ame dzi le ŋutinya mea. Ye gbea ne mi le gblɔe tsã la te ɖe amewo dzi nye be ame kewo le lé dza ve wua nufiafitɔ yo. Mu ahoegbãla yo. Mu nyi ame srɔ̃xɔla. Mu nyi edugbãla o. Le gblɔ bubu me megblɔ be ame fafa ɖe nya ke ko be le gblɔe nyi be Yesu Kristoa eku etɔ fɔ. Enya ke ko be le gblɔe be amewo tsã ne xɔe dzi se. Ale be ko wowu Yakobo vɔ wokpɔe be edzɔ dzi na Yudatɔwoa, Petro tsã ye wolé azɔ. Egbe etsã le ɖe gbeƒã wa. Etsã le ɖe gbeƒã wa. Ta mi ɖo adoe dzesi be egbea mía Kristotɔwoa, ke mi le dan lɔa, eŋuti nu ke dzɔ ɖe e Kristotɔ gbãtɔwo dzia, míawo mi mate ŋu adoe dzesi le míaƒe agbe me gbeɖe. Edɔsɔsɔ na Mawu mee yometiti vana le. Enua ŋuti mi la doe dzesi be ame kewo yometiti vana le blema, Kristotɔwoe. Egɔme be Kristotɔ kewo be ɖoe kplikpã be yewoasubɔ Mawu kpoa, yometiti vana wo. Enua ŋuti Biblia be kpukpui ɖe gblɔ be ame kewo dzi la anɔ agbea le Mawu sosroɖa mea, wobe la ti woa yome kpoe. Kpukpuia gblɔe nɛ lo, be wola ti woa yome kpoe. Ale be wolé Petro do gaxɔ me. Wolé to Petro do gaxɔ mea, enu yi dzɔe nyi be Petro ya va yo le alɔ me la. Wolé ame do gaxɔ mea, ele alɔ me. Wo ɖe ke kpo zu ame fa na amewo aɖewo ye ke gbadzɔ be gaxɔ ame fa ne tsa. Wa gaxɔ mea, mo avi fa anɔ be na ɖe. O meke la xɔ na yi ma meke la ɖe adzo ya alɔ mea tsa dzo yi ʋii. Eyi alɔ me nyuie ɖe. Ale gbegbe wobe mawudɔla mawudɔla va le yɔ Petro ame le so kaka asi be sɔ ƒo. Vraiment. Vinyenye anyo la. Enu mɔ ɖe be yi. Ye na kpukpui srɔ̃ gblɔ agblɔ be naɖeke ma. Womena vɔ vɔvɔ gbɔgbɔ mi o. Vinyenye eh lɔlɔ kple ɖokuibɔ ɖokuidziɖuɖu be gbɔgbɔ ye. Alléluia. Amen. Ale be ke gbe ma nɔ te ma sɔ gbe na nɔvinye kpɔtɔwo nye be mi ɖo la nye be mía Kristotɔwo le yiyiwo kpata mea wola ti mía yome. Le yiyiwo kpata me wola ti mía yome. Eye ne yometitiwo ŋgba sɔ kudo ekowo dzɔ le blema o tsã. Mi ɖo la do dzesi be yome titi ɖe dza na anyi dza va va. Biblia ŋutɔ tsã gblɔe le esime ke Yesu le ƒom le Mateo ƒe agbalẽ ta blaeve vɔ enea mea, ebena yome titi ke dza va mu va kpɔ. Ebe vevesese ke dza va mu va kpɔ. Ta mi ɖo la doe dzesi be enuwo ke dzɔ le kaka Nebukadnezar be game, eyi edzi le Yesu be game, Yesu Kristo be game va yi, ebe nusrɔ̃lawo va egbe va yi edzi. Manɔ te. Nye tsã míabe gamea, egba nɔ te kpɔ mí loo. Hamemegã Christian. Eye masɔ kple nɔvi le ŋutɔ bena le yometiti ke ne ve me na hame gbãtɔa, si be ɖeke wole na mi le dɔwɔƒe agbalẽ tame wuieve kpukpui gbãsɔ yi etɔ̃ ne gbãtɔ ne bena ɖe le ɣemaɣi me fia Herodes ɖo asi hamevi aɖewo dzi bena yeasẽ ŋuta le wo ŋu. Eye wòwu Yakobo, Yohanes nɔvi la kple yi. Ke esi wòkpɔ be edze Yudatɔwo ŋu la, eyi di be yealé Petro hã, ke nye amewo maʋamaʋã ƒe ŋkekewo. Amen. Amen. Mi le kpɔ le fia bena ame ƒomevi ame etɔ̃ ŋkɔ mi le se ya. Herodias ke nye Roma ƒe fiaɖuƒea ƒe tatɔ. Yudatɔwo ke medzɔ dzi na be wowu Yakobo, wobe wònye Mawu ƒe hame. Kudo Petro ko nenye Kristo ƒe hame. Amewo nene tututu ye wowɔ nua kudo Yesu wa. Yesu la, Yudatɔwo se da asi le Romatɔwo. Le go me Romatɔwo kudo Yudatɔwo wɔ ɖeka wu Yesu. Mawu be ha entre guillemets, Mawu be ha kudo edudɔnunɔlawoe wɔ ɖeka ɖe Mawu vi ŋuti. Yesu ŋuti wowui. Neneke le Petro be eyi me kea, amewo kpɔ be nye Mawu tɔ. Wogawɔ ɖeka kudo efiaɖuƒe ye wogbati hame gbãtɔ yome. Nenea ke kpodza le nu be kekea me wa. Wole kpɔea? Wobe ŋgɔdonuwo. Mawu kpe ɖe mía ŋuti míanya bena ɖe xexe ya mea ɖe nu ye ɖe kpe ɖo, ele ya ta nu ye ɖe kpe ɖo. Eke ne dzɔ va yia, eke la dzɔ le. Yesu be ne wowɔ kudo ma, wola wɔ kudo mia tsã. Wole kpɔea? Hame ke be nyi Mawu be hame, vɔa egbe le Mawu gbɔa, ŋusẽ ƒe gbalẽ si ne menye anyigba dzi be ŋusẽ o. Ta mi ne se gɔme na gbe ɖe bena míazã anyigba be ŋusẽ asɔ wɔ hame be doa ke ma Mawu be ŋusẽ gbalẽ mía si ye. Parce que Yesu bena ɖeke gom míaxɔ ŋusẽ gbɔgbɔ kɔkɔe ye nye hame tɔtɔatɔ. Fifia gbɔgbɔ be ŋusẽ meƒona ame o, mewuna ame o, mezuna ame o. Va ɖe fi ke ne nyi hame, ne nyi hame vɔa mina ame zuɔ, va ame wuɔ, ezo ɖe ge dzoa dzi, fire ku nɔviwo, ne ame ɖe be asɔ va sɔ ƒo bɔla, asɔ ƒo bɔlu, enuwo keke ɖe fiɔ menye gbɔgbɔ ke ne nye Mawu tɔe le mía me. Eye na be Yudatɔwo be ƒo ta kpli wo ɖokui awɔ awu ame. Leke mɔ be dukɔ le ƒo ta kpli le awɔ ɖeke awu ame vɔ be ŋgba wu ame o. Mawu be dukɔ Adzodala ɖo. Dzodala le dua me lo. Womɔ bɔbɔ ɖe ati wa wo. Wona wona woɖe gawo la wona wo vovovo. Eya ɖe ɖe fiɔ be ɖe nɔvinye. Gbɔgbɔ ke ne le kplɔ wòa ebe nuƒola wɔ. Gbɔgbɔ ke ne le kplɔ wòa ebe nuƒola wɔ. Nye kpata mi le tsɔtsi nyateƒe vɔ gbɔgbɔ ke ne kplɔ wòa ɖe yebe nuƒola wɔ la. Nɔvinye ɖe kpɔ ne zã ɖe abe na ɖe. Petro yi wolé wolé enya bo dza wu ye lo vɔ ele gaxɔ mea ele down. Oyɛ ke dzoa Petro le tom ɖe me ye lo. Yesu wɔ ne ke dzɔdzi ɖe me ye na ɖe. Ke exɔ ame wuieve ɖo eƒe tia enya be woakpata dɔléle ɖe ɖo ati keke wòɖo gbɔgbɔ vɔ̃ le do kpo na wo. Vɔa mukpɔ nya na ame ɖeke o vɛtma ɖe ko efiɔ nu kudo agbenɔnɔ ye. La ɖo kple gbe ɖeka wo le aƒu dzi ɖe aya le ƒo le aƒua dzi. Yesu ya lɔ̃ nɔvi. Hã. Le tɔdziʋua me. Game Petro ku tɔwo wɔ cukaɖa wɔ kakakaka yio me fi ka ɖeka dze kele mía dome aɖe ma na le dawɔ. Mu xɔse be Petro va ku tame ku ɖe nya ti be leke ba te dzɔ ɖo be le ahom ya mea ame la le dawɔ. Ebe ɖo ku Yesu to nɛ bena ɖe, nu ke ŋutie mi le kpike ɖi ɔ? Ɖe mi mu xɔse bena nya ke ŋgblɔ bena mia go ke me ate vɛ mo ma? Petro nya be ne Yesu la gbesɔ do Mawu be asi mea, ŋusẽ ɖe kpe mele anyigba ya dzi ke la na bena la va xɔe le Mawu be asi me. Ena ko wole tsã be mi le ma, o nye ma kpɔ nɔƒe tsã ma da nɔ kpɔ. Ma da nɔ vie. Nɔvinyewo, mi ɖo asi gɔme na ɖe Kristo ɖo si na ye. Petro a menɔ nene va yi o. Vɔvɔ̃ na tɔe. Egbe le Yesu gbɔ le yome tititi le ku be nya ŋuti. Meva ɖo ga ɖe mea, ele dawɔ le sɔdzawo dome dɔ tsã ye. Nɔvinye, míɖo asi ne gɔme na ɖe. Míɖo asi le Kristo me. Eye nu ko Mawu le kplɔ mí to egbea, esɔ le do mí sukul. Ne míate nya ŋko ne le ŋgɔ na mí egbe. Egbea ame ɖe kpe kpɔ ti yome vɔ mɔ subɔsubɔ nye dɔ. Egbea wòle tuatɔ Mawu be ne mɔ mía ne mɔ mía ya subɔe. Nɔvinye, Mawu ke gbe woava dzɔdzɔ le subɔe sea. Wo ke ŋgbɔ va dzɔ subɔ Mawu. Donc ma tele tuma tɔ Mawu be ne mɔ nu ma subɔ ɖe abosam ne tona mɔ be na ɖe de ta gu na va sɔ nu ya sɔ nɔ. Biblia be Mawu dze la wo kafukafu ye. Mawu dzi la wɔ kafu ame ke ne dzi la ɖo so nene womna nɛ ekɔndisiɔn be ne wɔ nu ya ɖeke na awo. Mawu wa ɖe òun le subɔ ɛwɛ na agbe sia gbe. Òun le de ta gu ne vɔ le gbɔ nyuie ɖe. Yɛ la trɔ ma wole ne fia zi ke mo ɖe asubɔ ya tɔ mu dzɔ. Tɔ mu dzɔ. Biblia be Mawu lɔlɔ̃nu me míɔ mi le ɖo. Ne Mawu mu lɔ̃ oa, o ma na anyi o. Ta wa ɖe asubɔ mi asubɔ Mawu. Yo, hamemegã akpe kaka, woyɛ nɔvi kɔbi. Ɛɛ, fi mi va ɖoa, ye nye ma. Hafi makɔ gbea na wa ɖe, enya ɖe va nam. Ɛɛ, didiƒe nukpɔlawo, mina míanye Kristotɔ ne mɔ wòafa na mí. Egba ɖomahia, ega be nya le fu ɖe nɔ. Vɔ aleke megate ŋu danɔ kpɔ ɖo? Ɖe ga be nya le fu ɖe nɔ ta, megadanɔ kpɔ o. Vɔ dodokpɔ be game ya, mia ɖevi yiwo le dodokpɔ yi ge fia, mido kpe ame dɔdɔ. Fika Yesua le? Fika Yesua le? Me ha, eba hã míayɔe be xaxa me midzo ɖo vɔa, mi me kpɔ ɖo xaxa me kaka le mɔ ɖe. Wò ya fia, ɖewomahiã edɔ ƒe nyae le fu ɖe ne wò ya. Ao, dɔléle ɖe me to ne le ɣeyiɣi ya me. Woamlɔ anyi ɖe, nàda nɔ yi me ʋĩ. Mawu ɖo dɔ ɖe be wòawɔ. Ne ame dɔ nɔ yi me ʋĩ le ɣeyiɣi sesẽ mɔ mea, dɔ de asi ɖe le Mawu si, Mawu va wɔna. Le ɣeyiɣi ma wote wɔ dɔ de asi ma be wòva fɔ Petroa le. Afɔ wò hã le lãmesẽ me. Afɔ wò bena ɖo ŋuti nana wò. Efɔ Petro le gaxɔa me vɔ meɖe asi le gaxɔa me. Eɖe to le eme. Aɖe wò hã to le eme. Aɖe nye hã to le eme. Aɖe mí to le eme godoo. Nɔvi kɔvi, lã la ƒe dzesi ye me míatsɔ wu nu le ne nya katã zɔ. Meda akpe, meda akpe ɖe biabia. Ke ŋkɔ ma yi lãme dzesia dzia, hamegã gblɔe ɖe fi dze ke ne míkpɔ Biblia me anye ŋɖe ke Mawu na be etsɔ gbogbogbogbo ne susu ne wòanyɔ ne ye viwo. Ne míkpɔ le mísrɔ̃ le teƒe ya be Mawu ŋutɔe kplɔna be dukɔa va ɖo ga ɖe mea, dukɔa be Israel gbenɔ no tia fia ne yewo. Eye nyateƒe wotia fia na wo. Ye ale wova zua míkpɔe. Ale be ne mílé ŋku ɖe Biblia ŋuti míakpɔ be Mawu melɔ̃ be subɔsubɔ menya kple edukpɔkplɔ menya woawɔ ɖeka o. Menye Mawu me didi o. Míakpɔ ɖa. Ne Mawu me dukɔ wɔ ɖeka kple dukpɔkplɔ menya koa, amewo koe nye dumeviawo ekpena fu. Amewo koe di be asubɔ vavã ekpena fu. Ne mi ŋutinya me ke mi le Nebukadnezar gbɔa, efia be nye. Vɔa be agba de nu subɔsubɔ menya me. Kpɔ ɖevia me tɔ mo meta ye dza ke yi dogbe. Mi le kpɔa? Ne mi yi Ashab gbɔa ke be va yi ɖe nyɔnu ɖe ke nyi Jezabel, trɔ̃subɔla, mi kpɔ. Eliya kple Mawu subɔlawo woawoe gba kpe fu le teƒe ma. Yesu ɖe. Efia Roma fiaɖuƒea kple Mawu me dukɔa ke wo kpli ta ɖe ŋuti koa. Eku menya ko be nyina. Yi ke fia be. Wobe Barabas ame dzɔdzɔe. Voilà. Wodzo va kpɔna ame vɔ̃ɖi be eya ye nye ame nyui. Mi nyrana le nua me ma, womakpɔ ame ke ye ŋuti wole sɔ nya le be ɖe efifi ye, ewɔ ame ye, ewɔ eya ye o. Enu nyui sɔ kpoe amewo wɔna vɔ tsina tre ɖe wo ŋuti. Be ɖe gbɔgbɔa kpɔtɔ gba le egbea. Le ƒome ɖewo me egbea ɖe, ame aɖe te nɔ yɔ ge kple ame yiwo tɔ yɔ vevie. Ete nɔ ahasi ame yiwo tɔ yɔ vevie. Ete le fifi le dza le dzadza wo be yiwo tɔ yɔ ma te gbe o. Ne be yi tsɔtsi ko ɖe akpɔ ɖa. O ne be susu be atrɔ zu mɔkpɔlawo wo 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 ne wo be tsɔtsi wa ko la yia mi la gbe o vi. Wɔ ne yɔ ge wo me gbe o. Wo mu gbe o. Ke le wa. Wole ahasi wa. Gbɔgbɔe. Ahamumua mu gbe o. Awɔ. Nɔvi kɔvi. Fifia ewɔe be nene koe xexea nya nɔ kaka ƒe nu. Xaxa yi ke Mawu viwo la va to le nuwuwua tsã, dukpɔkplɔ menya kple Mawu me hamea yi gege, Mawu me hame gegea, woawo dza va wɔ ɖeka. Ne wowɔ ɖeka atsi tre ɖe ame yiwo ke nyi Mawu me hame vavã, wole atsi tre ɖe wo ŋuti. Eye asedede abe ale yi ke Nebukadnezar wɔe be ɖe se do be ne womegbe de ta agu na ye ŋkɔ koa, wola wu wo. Ame yi ke mexɔ lã me medze si o, maƒle nu o, masa nu o, eye woawu wo hã. Nene tutu be ya dzɔ nu wua. Fifia keŋ gbɔ wo nya nya lãme dzesia kafla gbe ame nufiafia ɖo li be wodze va ŋlɔ dzesi ɖe ŋgo na ŋu ade ade ade. Ye wokɔ video tsã hɛ woakɔ video tsã. Enu ɖo dzɔ na coronavirus ya va yi amewo be sã sese enuwo va yi ao. Dzesia takome ɖevi mo tsã. Wome gamea le Nebukadnezar me gamea dzesia menya li o. Legba be Legba be legba be dzesi dzesia menya li. menya li. Vɔa menye wo ɖeɖe yi Babilɔnu. Menye wo ɖe ko nye Israel yi Babilɔnu. Vɔa woame etɔ̃ koe mede ta o. Ye wogblɔ na mí. Woawoe gbe woxɔ lã me dzesi. Le go bubu mea, ma, lã ɖo dzesia, mekpɔe le afi ɖe ko fi ka mekpɔe le Mawu gbɔ. Mawu tsa ɖo dzesi. Yi ke fia be Mawu tsa de dzesi viawo ŋuti. Ŋuti lã tsa dzesi le etsa ŋuti. Amewo me dzesia, ɖeviwo me dzesia, nyi wo dzesi Mawua. Wonya Mawu ke wole subɔa. Mawu ame sia ele wo me. Ye wɔe be nuwuwua ame ɖewo ya va gbe be womade ta agu alo womawɔ ɖeka kple subɔsubɔ ya ke tsã kudo dukpɔkplɔ yewomawɔ ɖeka kudo nu ke wole ɖoa yewomawɔe o. Yewo dza tsi wo yome. Yi ke fia aleke mi le gblɔe la, medzesi ame nye be gbe ma gbe ye la va ɖo ye la gbe be yi medza va wɔ ɖeka kple wo o. Vɔa aleke le dzra ɖokuiwo da ɖi abe aleke ɖeviwo dzra wo ɖokuiwo da ɖia, nenea le nenye be míawo tsã míadzra mía ɖokuiwo da ɖi be ne wova ɖe nua to, wo ame eveawo va kpli ta ɖe mía ŋutia, ne míatsi akpa nyuietɔa. Yo, akpe kaka ne wova ɖe nua to hamemegã Christian, nuka wova ɖe to? Nu ke wova ɖe to ya ko le gblɔ nye lãbe dzesi. Lãbe dzesia. Kpɔ ne ne míakpɔ lãbe dzesia le bɔbɔe ɖe. Biblia ŋutɔ ɖe eɖokui gɔme. Gbã wobe elã, wobe elã be dzesi. Zi ɖeka mi ɖo aʋu te ku ɖe elã ko mi kpɔna ŋuti o. Biblia be le Daniel ƒe agbalẽ ta ame adre mea, elã fiaɖuƒe. Gɔme míate ŋu gɔme na fiaɖuƒea be dzesi. Fiaɖuƒe ka? Biblia na míenya bena Abosam alo ke si míekpɔ ne ke kpɔ kpɔɖeŋua Nebukadnezar be yeƒe fiaɖuƒea va yi gbeɖe gbeɖe o. Be dzi yeƒe fiaɖuƒe ne nɔ anyi sɔ yi ɖaa. Nene futɔa tsã le nugbe kekea me la va ɖi fiaɖuƒe le anyigba ya dzi ke la dzi bena ne nɔ anyi sɔ yi ɖaa. Fiaɖuƒea ye kpea la va gbe wa. Ta fiaɖuƒea be dzesia eye wòle be elã be dzesi. Fifia leke fiaɖuƒea la ve eme ɖo? Biblia gblɔ be le Nyaɖeɖefia ƒe ta wuietɔ̃, kpukpui ame wuienea bena ɖe, eye wòble anyigbadzinɔlawo kple dzesi si wotsɔ nɛ be wòawɔ la le lã la ƒe ŋkume la ŋuti hele gbɔgblɔm na anyigbadzinɔlawo bena woawɔ lã gbãtɔ be legba si nu wode abi la kple yi eye wòle agbe la ƒe nɔnɔme nɛ. Wobe ɖe, futɔ Abosam le numekekea mea, eya zã dzesi kudo nukunuwo asɔ le anyigba dzi katã ƒo ƒu be nuwɔ legba ne elã. Elã gbãtɔ ko le gblɔm míaƒe le nyateƒe gbeta me le gbãtɔa me. Elã gbãtɔ wɔa eye nye fiaɖuƒe ke ne ɖu fia le Romatɔ be game. Gake me Romatɔwo trɔsubɔla va yia, eye Romatɔ subɔsubɔ va va emea. Ne ke tutuwo na nye ɖeka wonye na dudɔ me la si be ke nɔvi kɔ Biblia ne wɔna du be dagbɔna subɔsubɔ ne. Nene ko ne va biɔ be ne anyigba dzi katã ne wɔe wa. Fifia mi le kpɔ ke mi le nyafia gbeta mi tɔ me sama bena ne fiaɖuƒe wa va nuko be yabia gbe bena wa da mɔ be se dzi. Ye ŋkpɔ bena se gbãtɔa tsi te ɖe ti wo le ta gu ne legba. Eve gɔ be eke mɔ be ba ta gu ne legba wa be ta gu na legba. Etɔ̃ gɔ be ne ame ɖe lãme ŋkɔ le sia woate ƒle nu o. Ɔna Mawu be se tɔ̃ gɔ be ɖeke o, gba Yehowa be ŋkɔ dzodzro o. Mawu be se ene gɔa enye Mawu be dzesi. Fifia nɔvinyewo, mikpɔ Mawu be se ene gɔa ɖa. Parce que Abosam mewɔna yeye ɖe kpekpe o. Nu ke Mawu wɔ la kpasa na ƒoƒoa. Ta ne Mawu be se ene gɔa le gblɔ na mí le Mose ƒe agbalẽ evelia ta blave kpukpui ame enyi sɔ ayi ame wuiɖekɛa dzi egɔme na ɖe, Ɖo ŋku dzɔgbe la dzi ne nawɔe kɔkɔe. Ŋkeke ade nawɔ dɔ, eye nawɔ nuwò dɔwo katã. Ke ŋkeke adrelia enye dzudzɔgbe na Yehowa wò Mawu la, mègawɔ dɔ aɖeke le edzi o, ɖanye wò ŋutɔ, viwò ŋutsu alo viwò nyɔnu o, ɖanye wò dɔlaŋutsu, wò dɔlanyɔnu, wò lã alo wò amedzro si dze wò dume la o, elabena ŋkeke ade mee Yehowa wɔ dzi kple anyigba, atsiaƒu kple nu siwo katã le eme, eye wòdzudzɔ eɖokui le ŋkeke adrea gbe. Eya ta Yehowa da dzudzɔgbe la, eye wòwɔe kɔkɔe. Amen. Mɔ be se ne gbe wa lo. Ke be ɖe ko wa ɖo ŋku dzudzɔgbe la ke ɖe ŋkeke ame adre gɔa nua wɔe kɔkɔe. Fifia ne mi ɖe Ezekiel ƒe agbalẽ ta blaeve kple blaevea mea, Mawunya gblɔ bena, Mikɔ nye dzudzɔgbeawo ŋu, ne wòanye dzesi anɔ mía kpli mi dome. Fifia mi ɖe de ŋugble viɖe, nenyi be Mawu be dzesi ele nye ŋkeke ɖe, ne futɔ ɖe tsi alo dzesia ke be la nyi o. Ŋkeke be la nyi. Ta nɔvinyewo, nenyi be egbe mi be mi ma lé mɔ be dzesia me ɖe asi oa, ele bɔbɔe ɖe be ne fiaɖuƒea va va, ye be ɖe be dzesi do koa, mi la nye ɖasi. Egblɔ be mɔ ame eve koe le, ne wòmenye Mawu tɔ oa, wòla nye futɔa tɔ. Ne egbea nyateƒea zẽ hɔ̃ be ɖe ŋkeke ame adrelia ye nye dzudzɔgbe na Yehowa, Yehowa wò Mawu la, Yehowa be ɖo ŋku keke dzi na wòe kɔkɔe. Mawu le yɔm bena míatɔ tre ma dzi wòale be ya. Elabena ɖe ŋkeke ɖe gbɔna ke ye subɔsubɔ dzadzra dze ku be nya. Ne nyi wòale be nyateƒea me kɔ ɖo bena ŋkeke ame adrelia be bena gbe be nyi vɔ be be ya nya nu kan yɔ ya ŋutɔ la subɔ Mawu ke dzi ya subɔ ŋkeke ne trɔ edzia ku ke mele dzi o. Game le gbana. Na Abosam ŋutɔ va do vɔ be ɖeke mi la wɔe ya. Game elia le kɔdzi ne vɔa ɖe. Agbe va wɔ ɖe eke ɖe gbe le gbegbea. Ta nɔviwo elã be dzesia ŋkpɔ vɔ. Parce que fiaɖuƒewo kpɔ ɖo anyi. Vɔa mi zɔ le funua ye. Vɔ ne wo le nyateƒea me gboa ne wo ka ɖe la te va nyateƒea me la si sɔa. Mɔ ɖe kpe ɖe mía ŋuti. Yo hamemegã Kristi akpe kaka nɔvi le hã míawo nu ɖe dziwò yi. Nje ma gblɔ be enya ya nya be ni ke míame ɖewo la te ma sesẽ ne mi be míaxɔe dzi se. Vɔa mi kpɔ ɖe ke xexea le yi ŋgɔa. Egbea mi le nu mi le kpɔ nuviwo kaka nu la ke sɔ ɖe ke ma la trɔ ɖo mi gba nyɔ. Egbe bena ela te gblɔ be o xexea ke me mi le fia kpa gbe ɖeka kpɔ la va tsi te la va gblɔ bena ne omu wɔ ya ɖe ke wɔ ma te ma ƒle nu o ma te ma sa nu o wa. Vɔa mi kpɔ ɖe ke xexea trɔ nɛ. Tafla nyi sɔ pɛ ke kpoe Trump va Amerika nyigba dzia eɖe se to eye se ko be le ɖe toa ele huhuhu xia vɔ gake wole wɔe dzi. Yewo. Ko be mele ɖe sea to kpɔa sea le huhu xixia vɔa wole wɔe dzi. Gbo miawɔ ɖe dzi. Mikpɔ ne mi yi blema ko wotsi amenɔa apostolowo yome vɔa le apostolowo yome vɔ tsitsi megbea wova ti e xɔsetɔ bubuwo yome. Ne be ke apostolowo ku kekeŋ vɔa wova tsi amewo yome. Ne mi egbea mi gblɔna be Martin Luther, Martin Luther ke ɖo nyanyui hamea, église protestante be hamea, enu ena kakakakaka be ɖo hame wɔa, nenye be gbe le agbea, ela do ta agu. Ne ŋgblɔ be ela do ta agua, ne kpɔ ɖe ke be ʋli ɖo kakakakaka be Mawu kpoe la subɔa, nenea be nɔ le blema lo. Gawɔ ame ke Martin Luther wo, Jean Hus wo, Jérôme wo, wonyi ame Jean Wyclef wo, woawoe nye ame kewo nɔ anyi ke me ye apostolowo ku va yi vɔa woawoe nyi xɔsetɔ gbãtɔ kewo nɔ anyi eye woku le woabe xɔse ta. Me kawoe wu wo? Nunɔlagãwo, fadagãwo, amegãwo, woawoe wu wo gɔme be woɖoe be ŋ enu ke mi le fiɔ mía míkpɔe be nunya ke Biblia gblɔe ŋu. Fifia biabia na wòe be egbea subɔsubɔ ko wɔ le woa eye Biblia gblɔe. Egbea ame ɖe kpe ŋuti yiwo me wogblɔ be wovo le wɔe va gbe ɖeka ne nyi be subɔsubɔ ko le wɔa edze Mawu nu nyateƒe mea yewo la ti yewo me. Ta egbea dzra ɖo da ɖe be gbe ɖeka yewome tsitsi dza va Kristotɔwo yome egblɔ be yewome tsitsi dza va be woawo kpata woŋɖo la subɔ le Yehowa Mawu be ese enelia ke egblɔ be woa subɔ le dzudzɔ gbea dzi ke nyi memle ɖa gbe woawɔ subɔsubɔa gbe ɖeka se la to egblɔ be ŋ Subɔsubɔ ŋua ya mu hiã o. Gawɔ mee no nyi subɔsubɔ vãtɔ fi kee Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ eta wuiene be nya ke be gblɔ kpukpui wuieve be nya ke be gblɔ be afii ame kɔkɔewo ko le na Mawu be se ku Yesu Kristo be dzixɔse le woa si be dzidodo lea funu be la ze le wɔn. Ta egbea mi ɖo la doe dzesi be lee mi nyi nuteƒewɔla egbea eye la do ŋutilã na mi sɔ. Egɔme be miabe sɔ mea egbe si me be le. Ɛɛ. Nɔvi le masɔ kpetɔ abe na ɖe. Ne míaƒe Tɔ Yesu Kristoa, ne míele Mateo agbalẽ tame wuieve, kudo Yohanes ƒe agbalẽ tame atɔ̃a, Yesu be ŋke na nunɔlawo tsi te ɖe eŋuti bena ɖeka dze yewoawui kpoea, enye bena wobe nɔ Sabat sigbe leke yewo wɔe nene. Ta Sabat be nya, nɔviwo egbea míele se ye mígblɔ be Grito nya kutɔwo, esua dza nɔ bibiɔ katã wonye ku be nya. Parce que ɖeka pe koe nye dzesi bena ewò wòle subɔ Mawu ke nenyi wɔla. Vɔ afitɔ bosam ya di be yeaɖe subɔsubɔ ɖa le tame ne amewo. Nenyi be Yesu ŋutɔ ŋkekea be nya ena woso kufia nɛ, eke be nye ame kpɔe subɔ egu, ŋde ame ku be masubɔ wa. Ta ŋgɔdonuwo ve me be míakpla nu le eme. Egbea míele se nyawo fliflifliflifli o nuwo zɔ gbana. Nyagblɔɖia nu blena ame o. Mawu ɖo afɔfɔ di na mí. Mina míanɔ subɔsubɔ vavãtɔa me eye míawɔ nuteƒe na Mawu. Yoo, didiƒenukpɔlawo, míeda akpe na mi be mikplɔ mía ɖo kaka va ɖo nusɔsrɔ̃a ƒe nuwuwu. E, nyateƒe nyawoe nye yawo. Ame yiwo ʋli xɔse ƒe ʋiʋlia, nenye be wofɔ wokpɔ ale míele xɔse ƒe agbea nɔma, woagatrɔ ku zeka. Womalɔ̃ be yewoaganɔ aɖaʋaƒoƒo ɖeka yewoagakpɔ yewoagakpɔ mí ke o. Egblɔ be magbea ye anɔ mí lo. Vɔa Mawu le yɔyɔ wɔ na mi kple mi siaa be miava ye gbɔ ne miasubɔ ye le nyateƒe la me. Nusɔsrɔ̃ ya, míase gbetɔ aɖe fia, gake ale ye eme kukuwo gale nya ɣaɣla yiwo le eme katã kple tɔwoa, míegale tɔtrɔ ge ava mia gbɔ eye míagagoglo aɖe nu ɣaɣla, agoglo eme nyuie ɖe, aɖe wo ɖe go. Eye ne biabiawo le mia sia, miawo hã miate ŋu bia. Tso fifia ŋutɔ hã, ne mise mía ŋkɔa, Mite biɔ biabiɔ da ɖɛ faa eye miava na mi ŋuɖoɖo. Mawu neyra mi eye wòado ŋusẽ mi eye miaganɔ du. Ke míabia tso hamemegã Christian si be wòado gbe ɖa awu enu na mí. Mina míado gbe ɖa. Mawu mía Fofo si le dziƒowo, mída akpe nɔ be wò ŋdi be naneke nava dzɔ ɖe mía dzi le avome o. Ye woɖe nuwo sɔ fia mí to nɔvi ko ne dze ŋgɔ na míabe agbenɔnɔwo me. Mída akpe na wò. Mídi be akpe ɖe mía ŋuti be nufiafiawo míate ŋu xɔ kudo dzi, míaxɔ dzi se eye míasrɔ̃ nu le wo me. Kpe ɖe mía ŋuti míatia abe Hebrivi tɔ yawo nene, míatia bena míawɔ lɔlɔ̃nu sɔ wu amegbetɔwo tɔ. Aƒetɔ, mída akpe na wò be wòɖe sɔ ke nègbana sɔ fia mí. Li ke míaƒe xɔsewo ale be ne míge ɖe ŋkekewo mea, mígagbe nu le gbɔwò o. Mísɔ ame sia ame ke nekpɔ mí gblẽ ɖe asiwò me bena nyateƒewo nedoa ŋutɔ nagaɖe egɔme na wo sɔwu eye nàyra míawo katã. Mída akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.